Jedno si rekla, zanimljivo je za projektore koji imaju jedan motor, evo konkretno sada i u tvom slučaju korijen koji je dakle motor, da su prije skloni i veće su šanse da će doživjeti burnout, jer se zavaraju zato što imaju motor, da onda imaju i tu konstantnu radnu energiju. Jeste, super da si to napomenula. Upravo projektori mogu da imaju do 3 motora. Mogu da imaju Solar, korijen i ego samo sakral je nedefinisan uvijek. I sad zamislite jednog projektora sa 2 ili 3 motora, pa čak i jedan, koji ima taj utisak da mora stalno nešto da radi i živimo naravno u svijetu koji je izuzetno kondicioniran, u smislu da se samo produktivnost poštuje i cijeni. I doslovno gura na te motore, gura sakralnu energiju, a osnovno za prazan sakral je ne zna kada je dosta. I imati svjesnost o tome da kao projektor mi ne znamo kad je dosta. Ovo poznavanje svog korijena, svog sakrala, koje tačno aktivacije ima ili ne, za mene dragocjeno.